أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما شرع من الدين وهدى إلى الصراط المستبين، والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد أشار علي من لا مندوحة لي في مخالفته ولا مزحة إلا إلى موافقته، أن أكتب رسالة في مذهب الإمام الشافعي إلى قوله تعالى، إلى قوله رضي الله عنه: الياقوت النفيس في مذهب ابن إدريس، والمأمول من المطلعين الرضا والإعضاء عما ليس متعين الخطأ، ومن المولى سبحانه الإنابة والقبول. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bermula ini kitab Al-Yaqutun Nafis di madhab Imam Syafi'i Muhammad ibni Idris. Kita memulai, ya kah, tahun baru di tempat atau dengan tambahan kitab pelajaran baru sebagai pembukaan pengajian, yaitu menambah kitab fikih yang dinamakan dengan Al-Yaqut An-Nafis, supaya 15 menit, 20 menit asal ada sedikit membaca, kemudian menerangakan seadanya. Jadi untuk hari ini, pertama untuk, ya, pengenalan atau pendahuluan mukaddimah tentang fikih dan munculnya fikih dan pengenalan madhab Imam Syafi'i dan hubungan fikih dengan ilmu lain yang disifatkan atau dihukumkan fardu ain, wajib atas setiap mukallaf mengetahui darinya hal-hal yang berkaitan dengan yang inya kerjakan sehari-hari. Jadi kitab itu hanya sebagai pembuka atau jar kita asas dasar dari nang kita terangakan, yang penting isi daripada fikih itu. Kitab itu hanya panduan dikit, membaca sedikit, menerangakan nang terbanyak. Ya kah? Jadi fikih itu tentunya, istilah fikih itu kadada di zaman Rasulullah. Fikih itu bahasa Arab artinya faham. Ulama bahari yang menguasai bermacam-macam bidang itu dan orang yang mereka dikenal dengan ahli syariat, hakikat, tarikat, dan ahli ma'rifat, dan lain-lain. Orang yang arif, abid, alim, dan lain-lain itu disebut faqih, fuqaha. Jadi orang faqih dahulu itu kada sekadar tahu urusan halal haram, makruh, sunnah, dan lain-lain, kada. Orang yang menguasai banyak dari berbagai bidang itu disebut faqih. Sekalipun ahli tauhid, ahli syariat, ahli tafsir, ahli apa, itu sebetulnya disebut faqih. Lalu bergeser waktu, fikih itu dikhususakan istilah untuk orang masalah ibadat, muamalat, munakahat, jinayat. Jadi di zaman Rasulullah kadada kitab-kitaban. Di zaman Rasulullah kadada Rasulullah menjelasakan secara rinci rukun sumbahyang, rukun qauli, rukun fa'li, macam-macam, 13, 18, macam-macam. Satu niat, satu ini, satu ini, kadada. Tapi ilmu fikih itu, teori-teori fikih itu muncul di abad kedua atau abad menjelang abad ketiga. Artinya, fikih itu secara praktek di zaman Rasulullah ada, secara teori kadada. Sama kaya semua ilmu-ilmu nang ada di pesantren itu, semua ilmu-ilmu itu ada di zaman Rasulullah, tapi hanya sebagai praktek langsung. Teori-teori itu baru dibuatkan di abad kedua. Artinya, Rasulullah itu dahulu sumbahyang, zakat, haji, puasa, dan lain-lain daripada perbuatan nang lain seperti masalah pernikahan, masalah jinayat, masalah kriminal, masalah tindakan sanksi atas perbuatan kriminal dan lain-lain. Lalu kemudian sahabat mengikuti, sahabat mengamati, sahabat meriwayatakan ke sesama inya, ke generasi bawahnya, ya kah? Lalu baru dibukukan, diskemaakan, disimpun, disimpul oleh ulama yang berawal dari mazhab Abu Hanifah, termasuk tabi'it tabi'in, lalu Imam Malik, lalu ketiga Imam Syafi'i. Nah, artinya faham fikih itu fardu ain, wajib, tapi hafal kitab itu kada wajib, tahu isi kitab kada wajib, tapi itu adalah wasilah, perantara. Jadi sahabat Rasulullah dahulu itu, kenapa mereka mendapat pangkat makam tertinggi di sisi Allah Ta'ala? Bukan karena mereka hafal Quran, padahal yang hafal Quran hanya berapa ikung di zaman Nabi, bukan yang bagus riwayat apa bacaannya, tilawahnya, tartilnya, bukan yang hafal matan ini, kitab ini, nas ini, karangan ini, kada, ya kah? Tapi mereka mendapat pangkat yang tinggi di sisi Allah Ta'ala itu karena menuntut, mencari ilmu untuk maamalakan. Jadi ketika 10 tahun pertama dari bi'sah, di apa, Rasulullah dilantik menjadi nabi, 10 tahun pertama belum ada sama sekali kewajiban sumbahyang nang lima waktu. Mungkin ada nang kewajiban sumbahyang tapi lain lima waktu. Khilaf ulama, zakat, haji, puasa belum ada. Namun, ya kah, mereka selama 10 tahun itu banyak ayat Quran, banyak ajaran syariat itu hanya berkaitan dengan tauhid dan mengenal ma'rifatullah, mengenal sifat ketuhanan itu apa, mengenal Allah Ta'ala itu siapa, mengetahui sifat-sifatnya, kuasanya, dan lain-lainnya, maesaakan Allah Ta'ala dengan ibadah tanpa menyekutukan nang lain, dan sambil langsung praktek melihat kayapa pertolongan Allah Ta'ala atas mereka, kayapa mukjizat-mukjizat yang nampak di tangan Rasulullah, artinya di diri Rasulullah, yang itu mukjizat itu dari kebesaran kekuasaan Allah Ta'ala. Sehingga ketika mereka selama 10-12 tahun pertama itu sudah di hati mereka tertanam tauhid, tauhid dahulu gin lain tauhid kaya kita wahini ya lah, sifat 20, dalil-dalil sifat 20 macam belum ada, tapi prakteknya ada. Artinya mengetahui tauhid secara global haja, secara keseluruhan. Intinya daripada tauhid itu, daripada ma'rifatullah, mengenal Allah Ta'ala, dan bertambahnya keimanan, keyakinan di dalam hati mereka, dan meluruskan akhirnya hati mereka itu lurus semata-mata mengharap Allah, handak diri mengharap ridha Allah Ta'ala, menghindari murka Allah. Akhirnya mereka itu apa aja nang digawi Nabi, apa nang dicontohakan Nabi, langsung gawi. Jadi diputikinya, dikikihnya, diamatinya apa yang digawi Rasulullah, gawi. Apalagi Rasulullah madahkan keutamaan ini, fadilah ini. Jadi ketika turun ayat-ayat fikih sesudah hijrah ke kota Madinah, turun ayat-ayat tentang sumbahyang ini, sumbahyang kan Isra Mi'raj sebelum hijrah 2 tahun. Zakat, haji, puasa, itu ini itu, mereka lakas-lakas menggawi. Langsung-langsung menggawi. Sambil melihati Nabi kaya apa sumbahyang, dicatat ahli riwayat, ahli hadis, lalu dijadikan hukum. Jadi napa nang digawi Nabi langsung dihukumkan wajib. Kecuali ternyata ada riwayat lain, Nabi sumbahyang itu kada harus kaya itu. Oh, sekalinya dipahami orang, oh itu sunnah. Nabi kada pernah madahkan ini wajib, ini sunnah, ini makruh, ini haram, kada pernah. Nabi paling menyuruh dan melarang. Napa nang disuruh Nabi dianggap wajib, napa nang dilarang, dicontohakan Nabi dianggap wajib, napa nang dilarang Nabi dianggap haram, napa nang kada digawi Nabi dianggap kada wajib. Nah, lalu apa nang disuruh Nabi, napa nang dicontoh Nabi, Nabi sumbahyang kaya itu, kaya itu ai dah, berarti wajib kaya itu sudah. Suara banyaring wajib, angkat tangan wajib, ya lah. Bazikir nang apa, tasbih, tahlil, zikir nang di waktu sujud, ruku, itu digawi Nabi dianggap wajib. Lalu tiba-tiba ada ayat lain madahkan Nabi kada membaca ayat itu, kada membaca wirid itu. Oh, sekalinya dipahami, disimpulkan bahwa itu sunnah haja, kada wajib. Jadi semudah, sesimpel itu tah. Tapi akhirnya apa? Intinya kenapa mereka itu semua amal ibadah mereka walaupun kelihatannya kada sebanyak urang wahini nang beratus-ratus rakaat, bakhatam-khatam tiap malam, misalkan nih. Walaupun ibadah mereka banyak jua, tapi kenapa ibadah mereka sekalipun misalkan nih, kadang-kadang sedikit, misalnya dalam sehari kadang ada nang kada tegawi banyak. Kenapa apa, segitu mudah mendekatkan mereka kepada Allah Ta'ala, menaikkan derajat mereka? Padahal mun dilihat bentuk-bentuk amalan wiritan nang wahini, lebih banyak wahini amalan wiritan, handak ini, handak itu, handak ini, fadilah ini, banyak banar sudah ribuan kitab tentang fadilah. Artinya tekumpul, tekumpul wiritan ini, zikir ini, amalan ini. Mungkin di zaman sahabat kada tekumpul nang banyak banar kitab-kitab wiritan. Zaman sahabat ngalih memutiki. Zaman wahini sudah ulama-ulama pewaris Rasulullah ini bejuang, bejihad, mengumpulakan, menyatuakan, diulahkan ratib ini, ratib Attas, ratib Haddad, macam-macam dari doa-doa Rasulullah, zikir-zikir Rasulullah, apa-apa. Tapi urang dahulu kenapa tadi hebat-hebat sahabat Rasulullah tadi? Karena itu semua amal ibadah fikih yang mereka kerjakan itu mereka tuntut semata-mata untuk digawi. Kaji gawi, kaji gawi. Belajar gasan maamalakan. Kenapa gasan maamalakan? Gasan mendekatkan diri kepada Allah, itu aja. Karena sudah hatinya, pikirannya itu sudah masak. Sebelum ke Madinah, inya mengawani Rasulullah, melihat kayapa Rasulullah diazab, disiksa, diganggu. Lalu melihat mukjizat Allah Ta'ala, melihat apa Allah Ta'ala menepati janjinya kaya apa, Allah Ta'ala menurunkan itu, ini, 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 menampakkan kekuasaannya. Mereka selama 11, 12, 10 tahun itu merenungi, melihati, lalu akhirnya keyakinan mereka nang mantap, nang yakin tadi, ketika sudah turun ayat-ayat fikih, inya gawi langsung. Napa digawi Nabi, gawi. Jadi maksudnya tu apa? Kualitas ibadah mereka, kualitas fikih mereka kenapa bernilai tinggi, berbobot, bukan karena amaliyahnya nang banyak atau sakti atau sedikit atau karena bacaannya apa-apa, tapi karena hati mereka tadi, batin mereka tadi sudah ikhlasnya sempurna, keimanannya, kecintaannya, kerinduannya, takutnya kepada Allah itu sempurna. Jadinya sumbahyang dasar bujur-bujur maharap ridha Allah Ta'ala, itu aja ya kah. Nah, jadi tuntut gawi, tuntut gawi, kaji gawi. Nah, wahini kada sedikit urang misalnya sekolah gasan dapat gawian, urang masuk pesantren supaya kena jadi guru, supaya bisi majelis di kampung. Mun kada anaknya, gurunya, abahnya nang melajari kaitu. Aku sudah menyiapakan nak ai, langgar di higa rumah tu kutukari kena, supaya ikam kena bisi majelis, supaya ikam, nah, iya. Jadi niatnya handak jadi guru. Iya nang inya mangaji amalan, wiritan, ijazah banyak, tapi kada diamalakan. Membaca kitab fikih, sunnah ini, sunnah itu, sunnah, kada digawi jua. Tapi ditakuni, hapalan nih haja. Sunnah ini, ini sunnah, anu, sunnah hadir Jumat ini, ini, sunnah handak sumbahyang Jumat ini, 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 sunnah pakai ini, ini, ini. Tapi sebuting-buting kada taamalakan. Kenapa? Karena inya mangaji handak jadi guru. Inya mangaji handak jadi tuan guru, handak jadi penceramah kondang. Nah, jadi kuitan nih, wali santri nih misal, ada jua nang biniannya misalnya, atau lakiannya kah, sekolah tinggi-tinggi supaya naik harga jujuran, supaya jujuran inya larang. Biniannya nih kada kawa mambari 20, urangnya sekolah. Kada kawa dibari 30, 35 nih, mun kada 75. Sekolahnya aja tinggi, berapa biaya ham. Jadi bingung lakian mamikirakan modal, membulikakan modal inya sekolah. Ada jua biniannya nang kaitu. Ada jua nang memang inya kada baniat, tapi urang tahu-tahu diri. Ini urang sekolahnya, urang seorang terpelajar, nah itu bagus haja mau urang menghargai ya lah. Ada urang sekolah misalnya, ya tadi, intinya lamun kini pang sekolah handak naik kelas. Naik kelas pang gasan apa? Gasan sekolah supaya belajar kitab nang teganal. Belajar kitab nang teganal gasan apa? Supaya lebih ganal lagi, supaya makin menambah wawasan ilmu, menambah khazanah ilmiah. Kada apa-apa, itu perantara, tujuan akhirnya, tujuan utama tetap gasan maamalakan. Jadi itu dan kita baca dari sejarah-sejarah manaqib auliaullah, kaya Guru Sekumpul apa-apa, masa mudanya itu betahun-tahun guring atau bakhalwat di kamar perpustakaan. Masa mudanya tu ialah membaca, membaca, membaca. Jadi ibaratnya tu maamalakan kada putus-putus. Kadanya berarti setiap orang tu harus maamalakan semua wirid nang inya gawi, kada. Jar sidin, seumur hidup barang sekali manggawi. Jadi tercatat sorong maamalakan. Ini kada seumur hidup, sampai sudah jadi tuan guru kada taamalakan haja. Amalakan walaupun sakali, kada disuruh artinya harus tiap hari, kada mana cukup. Kadada nang kawa maamalakan barataan. Rasulullah aja bisa baganti-ganti. Nah, jadi maksudnya tadi, Intinya, berkahnya ilmu itu ada di niat inya, niat inya adalah supaya makin mendekatkan diri kepada Allah. Itu tujuan utama. Adapun untuk meraih itu lalu harus sekolah tinggi, harus sekolah ke luar-luar situ, ke Hadramut kah, ke Jawa, ke mana ya lah, ke Mekah kah, ke Mesir kah apa, itu hanya wasilah perantara haja. Ya kah, naik-naik kelas niatnya, harapannya naik kelas, tu tetap ada tujuan utama, ada tujuan dari sebuah tujuan. Nah, itu kada apa-apa itu. Kemudian di antara fadlullah nih, karunia Allah Ta'ala atas kita, kita itu selain kita umat Islam beriman dan umat Rasulullah, kita itu mayoritas dari mayoritas madhab di seluruh dunia, yaitu madhab Syafi'i. Madhab Syafi'i itu ibaratnya sidin yang penemu ilmu-ilmu istinbat. Apa itu ilmu istinbat? Ilmu menggali hukum dari Quran hadis yang dahulu belum ditemui oleh ulama mazhab-mazhab yang lain, sampai mazhab yang lain memuji bahwa Imam Syafi'i itu bagaikan matahari bagi ulama-ulama sampai akhir zaman. Artinya, jar Imam Ahmad bin Hambal nih, pemuka madhab Ahmad bin Hambal, madhab Hanabilah, bahwa Imam Syafi'i itu bagaikan matahari untuk kita, ulama-ulama besar pada zaman itu. Artinya sidin penemu-penemu teori-teori menggali hukum, mujmal, mubayyan, ilmu usul fikih tah secara keseluruhan, ilmu usul fikih itu Imam Syafi'i yang penemunya tah. Jar Rasulullah, "Alimu Quraisy yamla'u tibaqal ardi ilman." Akan muncul suatu saat seseorang alim dari bangsa Quraisy. Artinya bangsa Quraisy, artinya bebuhan padatuan Rasulullah jua, Quraisy. "Yamla'u tibaqal ardi ilman," memenuhi isi bumi itu ilmu. Artinya, dunia ini akan tersebar ilmu yang beliau sampaikan. Mazhab Imam Syafi'i ini mazhab yang tersebar tanpa paksaan pemerintah, pejabat. Ada mazhab yang lain, misalnya sebahagian mazhab yang dahulu sempat ada kerajaan ini, kerajaan itu, memaksaakan. Mazhab Abu Hanifah dulu, lain salah Imam Abu Hanifah, rajanya zaman itu yang memaksa bubuhan penduduk kota Irak wajib. Jadi akhirnya mazhab Abu Hanifah tu banyak tersebar. Banyak jua tah. India, sebagian di Irak, sebagian di mana, sebagian di Hijaz sedikit, ya kah? Mazhab Ahmad bin Hambal banyak jua sedikit, mazhab Imam Malik di Afrika banyak, ini, di Madinah, tapi mazhab Syafi'i itu hampir seluruh negara, seluruh pulau itu tersebar dengan sendirinya. Kenapa? Karena mazhab Syafi'i itu paling kaya dengan aqwal, pendapat-pendapat yang boleh dipilih untuk meringankan setiap. Jadi artinya multiguna atau bahasa pahuluan fleksibel. Kawa dipakai di mana-mana untuk tergantung apa, karena saking banyaknya ulamanya, banyaknya ulama yang mentadwin, artinya membukuakan penerus-penerus generasi makin paling banyak, dan ulamanya paling banyak di seluruh dunia. Akhirnya beda-beda lingkungan, kultur, beda-beda jua pendapat. Ada sesuai dengan meringankan kampung, kota, kultur, iklim masing-masing. Akhirnya jadi khazanah yang paling ganal. Walaupun Imam Syafi'i itu adalah yang ketiga, Abu Hanifah dulu, Imam Malik, Imam Syafi'i, baru Imam Ahmad bin Hambal. Itu dahulu. Jadi artinya saking luasnya mazhab Syafi'i ini, kada perlu keluar-keluar mazhab lain, mengambil mazhab lain, pasti ada aja di dalam mazhab Syafi'i itu tah dahulu. Ini sebagai pendahuluan haja jar kita tadi, 10 menit, 20 menit. Dan mazhab kita, mazhab Syafi'i ini inya terakhir nih menyusun kitab fikih. Jadi sehingga diikuti oleh penerus-penerus sidin dari ulama-ulama yang lain dari mazhab Syafi'i. Ciri khasnya mazhab Syafi'i itu pasti yang pertama dimulai dulu masalah ibadat. Sesudah ibadat, sumbahyang, apa-apa, zakat, haji, puasa. Baru habis itu apa? Muamalat, urusan harta. Ibadat, urusan hubungan kita lawan Allah Ta'ala, urusan kewajiban yang menyangkut badan, jasad kita. Lalu habis kisim ibadat kena muamalat, muamalat urusan harta. Karena urusan harta itu kada kalah penting daripada urusan nikah menikah nih. Urusan harta nih orang babunuhan gara-gara urusan harta. Harta ini menentuakan halal haram. Jadi mun orang mengaku, mun orang diakui ahli arif billah atau orang wali tapi kada tahu di fikih, artinya kada tahu sama sekali di hukum fikih, biarpun fikih secara praktek aja, secara teori yang nyata, kada usah nang bahasa Arab tapi asal tahu teorinya, kada tahu, berarti kada mungkin jadi wali, karena orang wali itu terjaga makan minumnya dari halal haram. Kayapa inya menjaga makanan minuman halal haram lamun inya kada tahu urusan fikih yang menjelasakan transaksi-transaksi yang halal kaya apa, nang haram kaya apa. Jadi mesti lengkap, fikihnya iya, tauhidnya iya, suluk tasawufnya iya. Nah, habis kena muamalat urusan harta, transaksi dan lain-lain, baru munakahat urusan bakawinan, banikahan, nah, KUA dan lain-lain. Nang keempat, terakhir hanyar jinayat. Jinayat itu masalah sanksi-sanksi, potong tangan, potong tangan pencuri, pembunuh, pembegal, ya kah, pemerkosa, apa-apa. Intinya lengkap sudah itu tadi. Baru terakhir-terakhir mungkin sedikit berhubungan dengan jinayat, masalah jihad. Jadi masalah jihad perang, ikut tempur apa, perang melawan orang kafir, jihad tentang mengorbankan nyawa, macam-macam, itu terakhir. Jadi jangan sampai ada orang bapander jihad, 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 tapi fikih aja kada paham lagi. Lalu membawai orang jihad, sekalinya nang dilawaninya, nang diperanginya pemerintahan atau kelompok tertentu nang orang Islam jua, ya kah? Nah, artinya syaratnya orang jangan, jadi seakan-akan Imam Syafi'i madahakan jangan bapander dulu masalah jihad lamun kada tahu masalah bersuci, membasuh kamih, bahera bakamih. Ya kah? Membasuh bakamih bahera aja kada bisa, sudah membawai orang bamatian. Ini fitnah akhir zaman. Nah, itu tadi sekilas tentang mazhab Syafi'i, sekilas tentang fikih. Selanjutnya ya begamatan kena. Mulai minggu kena membahas masalah taharah, bersuci. Wallahu ta'ala a'lam, itu masalah fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Al-hikmatul mufiyah tamamal mi'ah. Al-arifu la yazulu ittiraruh wa la yakunu ma'a ghairillahi qararuh. Hikmah yang ke-100 dari hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari berbunyi, orang yang arif billah atau orang yang pinandu, yang bujur-bujur arti pinandu, tahu kenal lawan Allah Ta'ala itu, ciri-cirinya yang paling nampak, la yazulu ittiraruh, kada mungkin, kada mau hilang atau berhenti rasa takutnya, rasa fakirnya kepada Allah, rasa berhajatnya, gelisahnya karena berhajat kepada Allah, dan tidak akan menjadi tujuan utama baginya oleh sesuatu selain Allah. Artinya, Hikmah nang ke-100 ngini dari Ibnu Athaillah handak mengenalakan sedikit tentang ciri khas tanda orang arif billah kaya apa. Pertama, supaya maulah kita kenal lawan orang saleh, supaya kita kada tertipu mana orang nang bujur-bujur wali, mana nang wala, mana nang saleh, mana kada. Kalu ai misalnya orang arif billah itu yang bulangnya setangkoi atau tasbihnya bigi tiwadak atau apa, ya lah. Jarnya ini masalah batiniyah, masalah. Dan ini supaya jua, maksud Ibn Athaillah, supaya kita jua tahu apakah kita ini sudah bujur pangakuannya marasa, apalagi mangaku sebagai orang nang tahu lawan Allah. Karena orang banyak sudah bapadah ngaku cinta-cinta kepada Allah, sedangkan tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Artinya mun cinta berarti sudah kenal banar. Nah, kaya apa ciri-cirinya? Ada kada ciri-cirinya itu ada di diri kita? Nah, jar sidin, orang arif billah. Banyak kalo ini pian mendengar di majlis, di video, di internet, konten-konten arif billah, arif billah, arif billah, arif billah. Jadi obral banar, barang promo banar, barang murahan banar. Arif billah itu ciri-cirinya inya tidak putus, tidak lantas putus sifat atau rasa di dalam hatinya itu idtirar, yaitu merasa perlu, merasa berhajat, merasa fakir, merasa takut, gelisah kepada Allah. Kaya apa maksudnya? Artinya kaya ini, urang awam kaya kita, urang awam kaya kita nih, kadang apa itu binatang yang berubah-ubah warna? Apa? Ular. Bunglon. Kita menilai orang saleh atau hendak menilai diri kita itu, jangan melihat misal pakaiannya. Karena semua ulama yang zaman wahini atau nang dahulu, pelajari ja sejarah mereka itu. Pakaian kada pernah menetap, kada jadi ukuran, bisa aja betapih, bisa aja bagamis, bisa aja besalawar, bisa aja malah kada bakupiah, baju rabit-rabit, nah, dianggap orang gimbel atau orang gila di tengah jalan. Warna kulit, bahasa, pintar bapander, kada pintar bapander, kada jaminan. Suara bagus kah, apakah bacaan bagus, kada jadi jaminan. Itu bonus, itu panambah. Mun ada orang nang kaya Guru Sekumpul itu sudah banyak banar nilai plusnya, kelebihan zahirnya. Urang awam kaya kita ini umumnya nih, apa, mudah gembira, apa, gembira kegirangan, terlalu senang berlebihan, gampang sedih berlebihan. Sedih larut sampai kadang handak putus asa, gembira kegirangan sampai kadang lupa diri. Dan semua itu mengikuti sebab suasana keadaan hidup. Suasana hati mengikuti suasana hidup. Ketika suasana hidup makmur, apa maksudnya? Duit banyak atau ada haja, kadada beban hutang, sehat, anak sehat, lucu-lucu, gawian lancar, hati gambira. Di saat hati-hati gambira itu, rentan marasa kada perlu lawan Tuhan. Ya lah, nah, ini. Gampang rasa kada perlu lawan Tuhan. Ya, nah kita lihat ya lah, sudah bermacam, berminggu-minggu lalu sudah kita, ya nang jadi kita terlalu larut ya nang maumpati cara Fir'aun kena. Kada ingat lalu, jarang berdoa, kadang jarang bersumbahyang, kadang jarang. Kenapa jarang sumbahyang? Karena inya merasa disayangi Tuhan atau merasa diterima sudah amal ibadah yang ada. Dan kedua, yang penting ini karena ini, wala yakunu ma'a ghairallahi qararuh, karena niatnya itu bukan Allah, tujuan hatinya bukan Allah. Kebanyakan orang awam itu kenapa waktu inya lagi nyaman, senang-senang, lagi makmur, inya itu berkurang rasa bahajat lawan Tuhan, karena niat inya, tujuan utama inya bukan Tuhan. Contoh kaya apa? Ini Guru Sekumpul rancak mangisahakan, maulahakan contoh ini. Urang nang memang tujuan inya atau cita-cita, angan-angan inya itu handak sugih, duit banyak. Lalu inya wahini lagi miskin. Lalu akhirnya inya melakukan segala cara supaya sugih, karena itu tujuan utama. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati tadi. Handak jadi urang sugih. Maka apa aja upaya, usaha supaya mendapatkan macam-macam, bagawi kerja keras, mendangar guru madahkan amalakan ini, amalakan itu, diamalkannya barataan. Mendangar jar guru sumbahyang ini, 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 sumbahyang duha ini, sumbahyang duha. Akhirnya baibadah banar, bekerja keras di pasar, di pasar paiyanya, di langgar masjid paiyanya jua. Jadi jangan terkecoh orang ahli ibadah. Kadanya kita menyuruh buruk sangka, kada, maksudnya kitanya nih. Jangan terbuai, tertipu, terlena dengan diri sendiri. Kalau kita ini kadang tiba-tiba wahini sudah ampih nang maulah nang kada baik, rajin sumbahyang, rajin periksa dulu wadah guru, periksa wadah spesialis dulu. Nah, ketika inya sudah di pasar paiyanya, di mana tadi? Di langgar paiyanya, ibadah jalan, dunia jalan, orang kaya itu kan pasti sugih lah. Pasar cangkal, menyasah pasar, pasar aja bukah disasahnya. Langgar inya aja sorongan, orang bulikan sudah masih aja lagi, dikunci orang langgar inya masih aja lagi baibadah. Orang kaya ini kada mungkin kada makmur hidup. Kaya apa kada makmur hidup? Duit kada terpakai lagi, kolehan gaji di langgar inya sumbahyang, puasa. Jadi dapur kosong, kada tetapi ada apa-apa, kadada, kulkas kada tapi bisi, kadada nang disimpan. Ya lah, rumah halus-halus saja, kada tapi banyak pakakas, piring apa kada tapi ada, sebuting aja, inya kada tapi banyak, inya kada tapi makan, puasa aja. Nah, puasa, beribadah. Orang kini pasti sugih. Secara zahir, ya lah, secara pasti sugih. Nah, ketika inya sugih, jar Guru Sekumpul, di situ ketahuan niat inya. Orang alim nang tahu, mun inya mungkin kada tahu. Inya mungkin merasa bujur aja. Ketika inya sudah sugih, lihati ja. Niat inya akan kelihatan. Kalau inya bakurang ibadah inya di langgar tadi, bakurang bagawi di pasar gin bakurang, pina koler nang uyuh-uyuh banar, udah bapanas-panas, ada ja mobil, ada ja sudah ini disuruh, bakurang mangoler. Nah, di situ katahuan. Ini sugih ini kiasannya aja lah. Orang ada bisi jabatan, angan-angannya sudah tamimpi, apakah jarnya aku tamimpi pang jadi gubernur, bahimat gubernur, ibadah gawi barataan, bahkan di khalwat inya di luar pandangan manusia, inya di rumah gin baibadah bujur. Artinya kada kelihatannya ikhlas banar nih, di rumah hanya baibadah banar. Kenapa? Karena memang angan-angan inya ketika tiba-tiba dasar dikabulakan Tuhan misalkan jadi gubernur, nah, bakurang misalnya ibadahnya. Kenapa? Karena setiap jiwa itu akan berhenti berjuang ketika mendapatkan tujuan utama inya. Bujang. Angan-angannya, pikirannya kada ada apa-apa, kada handak macam-macam, handak kawin. Baibadah bacangkal, bagawi bacangkal. Pas kawin, bakurang kalau niat ibadahnya tadi karena handak cepat dapat jodoh. Ya lah? Salah kah itu? Syirik kah? Kada. Ulun kada membahas fikih ini, kita pindah kitab sudah. Apa kita mun membahas fikih, ada salah, ada dosa. Bagus saja. Kakurangan ya kita mengakui kakurangan kita di situ. Cuman maksudnya tuh di fikih itu kada salah, tapi di ilmu suluk, ma'rifat, ilmu hubungan hati lawan Allah Ta'ala salah besar. Ya lah? Ya, salah. Nah, makanya jadi harus menyesuaikan. Kalau ulun bapander fikih kayak ini, sumbahyang kada babaju gin sah aja. Jadi pian sesuaiakan di mana ulun bapander atau di mana pengajian lain gurunya bapander, sesuaiakan. Ini kita di dalam masalah menyempurnakan bagian dalam, bagian batin. Nah, nang mestinya dibenahi masalah batin nang kayak ini, lain batin masalah hubungan asmara ya. Ih, urang asmara ya, ulun ni guru ai asli lah, kada tapi kawa turun lagi pengajian. Kenapa? Membatin hati. Kenapa membatin? Minggu tadi guru ai, kenapa? Mantan di pelaminan, ulun di pengawahan. Sakit lalu hati. Mantan durjana ya ini. Purun banar. Inya di pelaminan, lakiannya nah mengawah nasi. Talalu banar. Ih, sorong jua. Nah, jadi orang akan berhenti berjuang, berbuat, bekerja keras, beribadah cangkal ketika sudah mendapat tujuan inya. Dan ketika sakit, nah ini pulang. Jadi waktu inya nyaman, orang awam, orang nang kada arif billah lagi, balum dikatakan pinandu lawan Allah Ta'ala. Tahu-tahu ai Allah Ta'ala tu Tuhan, mulai bahari ai kita rancak mendangar, TV banyak aja madahakan di internet. Ngarannya gin Abdullah sudah. Tahu-tahu aja pinandunya ini nah. Orang nang kada pinandu lawan Allah kaya bunglon tadi. Umbah nyaman, bakurang rasa parlu lawan Tuhan, bakurang rasa bahajat lawan Tuhan, bakurang rasa gelisah, takut. Itu mengikut haja inya. Nah, ketika sakit hanyar muncul rasa bahajat lawan Tuhan, parlu lawan Tuhan. Balum bakisah haja nangis sudah. Macurhat, balum bakisah. Badoa, balum badoa aja sudah menangis. Ajin aku ni termasuk urang nang menangis karena Allah, kada. Menangis karena lagi kada baduit. Menangis lagi karena ngalih itu ngalih ini. Nah, garing muncul rasa idtirar, rasa bahajat lawan Tuhan. Ya kah? Tambah sakit pulang, tambah jua rasa bahajat lawan Tuhan, rasa kada bakuasa bujur. Nah, habis duit, habis itu, ini hutang banyak, dihina urang, turun jabatan, apalagi kita habis dah, ditinggalkan bini, apalagi ditinggalkan mantan tadi, apalagi makin merasa bahajat lawan Tuhan. Buktinya pas nang tadi, inya di pengawahan, mantan di pelaminan, hanyar datang wadah guru curhat. Umbah nang lagi rami bapacaran, guru gin bapuluh tahun mancari, kada datang, kada koleh-kolehan. Nah, jadi idtirar itu rasa parlu lawan Tuhan, kapan munculnya bagi orang awam kaya kita ni nih, nang kada tapi pinandu lawan Tuhan? Waktu kita lagi sakit dan kada nyaman. Makanya kalau di hikmah-hikmah sebelumnya kita belajar apa? Ini berkaitan semua hikmah, berapa ratus, 400 hikmah ya, semuanya berkaitan. Apa jar? Sebaik-baik waktu, khairu awqatika waqtun tashhadu fihi wujuda faqatik. Sebaik-baik waktu ikam, nang paling berkah waktu ikam, waktu ketika ikam sedang memandangi kefakiran ikam lawan Allah Ta'ala. Ibadah sebaik-baik ibadah, sebaik-baik ibadah ikam paling bagus, bukan waktu banyak atau sedikit. Sewaktu ikam di dalam ibadah itu merenungi kefakiran ikam, hajat ikam lawan Tuhan. Sebaik-baik gawian, profesi, keterampilan ikam, keterampilan yang maulah ikam memandangi, mengamati, merenungi kefakiran ikam lawan Tuhan, itu paling baik sudah profesi. Dan semunyaan, artinya sebaik-baik waktu, waktu itu macam-macam, jadi begawi kah, beibadah kah, apakah? Artinya apa jadi hikmah semalam tuh? Bahwa jangan, apa, yang paling layak, yang paling, apa, sangat berguna, yang paling berguna bagi seorang hamba itu justru diulah Tuhan sakit, itu paling berguna. Karena itu aja lagi kesempatan atau peluang bagi inya kembali merasaakan kefakiran inya lawan Tuhan di waktu, bagi orang awam. Ya lah, yang terbaik bagi inya itu sakit. Tapi karena rahmat Tuhan, Tuhan kada pamurunan, tetap ai banyak nyamannya jua kita ini pada sakit, sakitnya. Yang hilang kada lebih banyak daripada yang masih ada. Rancak sehat pada sakit. Buktinya BPJS masih berjalan. Mun banyak sakit pada sehat, manusia ni lawas sudah mundur diri ampunnya BPJS. Gulung tikarnya. Nah, maka di sini muncullah sifat idtirar itu ketika sedang sakit. Hilang sakitnya karena hukumnya dunia ini kadada nang balanjut, berubah, datang pergi, hilang kembali, macam-macam. Hilang jua pulang rasa idtirar. Nah, adapun orang arif billah tadi, orang nang pinandu lawan Allah Ta'ala, inya kada hilang. Bisa aja inya berapa menit hilang, apa, kada ingat, tapi selalu hidup kembali, tersambung kembali, bersambung terus dah, putus-putus kaya itu. Apalagi semakin tinggi makamnya, semakin bersambung terus, kada ada putus-putusnya kecuali waktu guring. Orang nang arif billah tadi, pinandu lawan Allah Ta'ala, inya selalu permanen rasa baharap, bahajat lawan Tuhan. Pertanyaannya, kanapa? Kanapa jadi inya itu kawa kaya itu? Inya lagi nyaman, tetap merasa perlu banar lawan Tuhan. Waktu sakit, apalagi lebih merasa perlu lawan Tuhan. Tambah naik lagi makamnya orang arif billah tu, ilmunya, pengetahuannya, pengalamannya, kajiannya makin sama rata lalu. Nyaman inya marasa parlu banar lawan Tuhan, sakit inya marasa parlu banar jua lawan Tuhan, kadada berubah sadikit lalu persennya, 50-50. Sakit kah, nyaman kah, tetap full inya marasa parlu lawan Tuhan. Kanapa pertanyaannya inya bisa kaya itu? Pertanyaannya karena logikanya kaya ini, logikanya kaya ini. Orang arif billah tu inya, pertanyaannya dulu, orang arif billah itu adalah yang ketika inya sudah sempurna tauhid inya kepada Allah, ya kah, tauhid inya kepada Allah Ta'ala itu sudah mengantarkan inya ke tahap inya, ya, percaya lawan Allah, tawakal kepada Allah, berserah kepada Allah, sampai-sampai akhirnya inya memandang alam semesta ini hanya sebab musabab penampakan sifat-sifat kekuasaan Allah Ta'ala. Tauhidnya itu, nah, itu ngaran orang belajar tauhid dapat nilai tinggi. Lain nang tauhid dapat 100 dari 100. Nang ngaran tauhidnya itu sukses atau tauhidnya itu bujur, tauhid nang mengantarkan inya itu berbekas kepada perilaku keyakinan hatinya. Jadi ketika inya menjalani hidup, berperilaku hidup ini, inya bujur-bujur melihat semua alam semesta ini kudrahnya Tuhan, iradah Tuhan, kehendak Tuhan, kekuasaan Tuhan, pemberian kenyamanan fasilitas di dunia ini dianggapnya itu pemberian dari Tuhan nang sebenarnya, ya kah? Ini manusia yang maunjuki itu orang yang berbuat baik, tetap dianggap berbuat baik, tapi hakikatnya Tuhan yang berbuat baik, atau yang maha pemberi rezeki dan lain-lain, ya lah. Sehingga inya muncul rasa takut atau muncul rasa harapan inya kepada Allah Ta'ala itu semata-mata, jadi saking tauhidnya, ya tadi kaya menggambarkan kehidupan sahabat tadi. Ketika mereka sudah mengenal Allah, dikenalakan tu Rasulullah siapa Allah Ta'ala itu, dikenalakan Rasulullah, dilajari Rasulullah, dikenalakan Rasulullah pulang, ditampakakan Rasulullah lewat pengalaman-pengalaman perjalanan-perjalanan Nabi lawan sahabat, perjuangan sahabat lawan Nabi. Seketika kayakin inya sudah melihat hakul yakin bahwa dasar bujur ini Tuhan yang maatur, Tuhan yang maha hakim bijaksana. Ya kaya pian jua tah, bakawan lawan urang kada cukup seminggu, sebulan paham karakter sifat inya, tapi paham karakter inya, kenal sampai kadang jatuh hati, katuju, sayang lawan orang itu karena lawas kenal, lawas bahubungan, kamana-mana bajalan badua, kamana-mana takumpul badua, kamana-mana baurusan lawan inya. Ikam lagi sakit dibantunya, ikam lagi nyaman kada dihiriinya, disumangatinya, macam-macam. Lalu jatuh hati, nah, persamaannya tah. Ketika mereka sudah sampai ke makam yang imannya kepada Allah Ta'ala itu, akhirnya mereka yakin, tawakal, berserah. Ketika mereka tahu sudah bahwa yang memberi taufik inya kawa beribadah sumbahyang Tuhan jua, ketika inya tahu pulang bahwa jar Rasulullah, "Lan yudkhila ahadakumul jannata amaluh," kada harapan ada nang memasukakan surga oleh amalnya sendiri. Yang ada rahmat tu Tuhan. Ketika mereka tahu sudah bahwa jar di dalam Quran, "Wa khafuni in kuntum mu'minin," takuti olehmu akan aku ketika kalian sedang beriman. Kadada Tuhan menyuruh kaitu, "Takutlah kalian kepadaku ketika kalian ahli berbuat maksiat." Kada. Itu sudah pasti. Tapi justru Tuhan menyuruh, "Khafuni in kuntum mu'minin." Kalian takuti, handaklah kalian takut lawan aku, jangan merasa aman dari siksaku ketika kalian sudah menjadi orang nang mukmin yang sempurna. Artinya ikam beiman aja gin hati-hati lawan aku, apalagi ikam ahli maksiat. Sehingga orang arif billah tu inya tahu bahwa Tuhan kada bahajat lawan ibadah aku. Tuhan punya hak, sidin ampunnya alam semesta ni, handak diazabnya kah, handak disesatakannya kah, handak dibiarakannya kah aku itu berubah hal, ampih sumbahyang, jadi murtad, jadi Yahudi. Tuhan kuasa. Sehingga orang arif billah itu rasa takutan, galisah, dilanjurakan, diistidrajakan, diusir Tuhan dari rahmatnya itu, itu karena keadaannya kada mungkin, apa, setiap waktu, setiap detik itu mungkin haja, maka setiap waktu, setiap detik inya takutan jua. Lebih jelas lagi, misal ini orang arif billah misalnya, contoh kisah Guru Sekumpul. Guru Sekumpul tu harta makin banyak, usaha makin banyak, pengikut makin beribu-ribuan, pencinta makin jutaan. Apakah itu maulah, apakah sidin tiba-tiba bakoler baibadah? Merasa cukup atau merasa puas atau merasa sedang haja sudah istirahat? Kada, makin bahimat. Kenapa? Karena Bertambah pengikut, bertambah murid, bertambah orang kenal lawan sidin, makin banyak pejabat dan lain-lain baparak, itu kada jadi jaminan sidin bakal mati husnul khatimah. Itu kada jaminan bahwa sidin bakal mati baiman. Jadi orang nang mengamati bujur pengajian akhir-akhir, pengajian Guru Sekumpul nang 4 tahun, 5 tahun terakhir, walau lewat rekaman, kebanyakan sidin dikit-dikit, ya mudahan mati membawa iman yang sempurna, mudahan mati baiman, mudahan mati baiman. Coba. Tanpa sadar ibaratnya sidin baucap kaya itu, salalu terucap kaya itu, ya kah? Kenapa? Karena orang arif billah itu inya tahu bahwa kenyamanan, fasilitas nang nyaman nang inya dapatakan di dunia tadi, disayangi urang, binian handak berabut. Padahal biar sidin umur sudah parak 70 kah 60, binian betawar pada, binian berabut, harta menyasah, dunia menyasah, pejabat tunduk, pejabat takutan, pejabat segan, urang sugih politis kada wani main-main. Tapi sidin kada bakurang sedikit pun rasa bahajat lawan Tuhan. Kenapa? Karena sidin tahu bahwa Tuhan ampunnya alam semesta, Tuhan bisa aja tanpa kawa ditakuni merubah hal ehwal kita yang baiman jadi murtad, kita nang besumbahyang jadi ampih sumbahyang. Sehingga pikiran akhirnya yang diharap sidin, yang diunting sidin kada lagi, kada surga neraka lagi nang diunting, nang diunting sidin, ya kah, Tuhan jangan sarik. Tuhan senang. Jadi pikirannya, tujuannya adalah ridallah, yang ditakutinya sakhatullah, yang diincarnya adalah Tuhan ridha, yang dihindarinya Tuhan sarik. Lain masalah surga neraka, sudah di atas daripada itu. Karena, ya kah, sidin baamal, baibadah bukan untuk menjadi hujah sidin masuk surga, alasan supaya kawa, alasan hujah mahujah malaikat supaya masuk surga, kada. Sidin baibadah itu supaya menunjukakan permohonannya, ulun baibadah, badoa, memohon supaya ulun bujur-bujur memohon lawan pian, jangan pian istidraj, jangan pian lanjurakan ulun, jangan pian tipu ulun dengan kemewahan dunia ini. Nah, ya kah? Jadi sehingga itu, sehingga orang arif billah, orang nang tahu itu, orang nang paham, orang nang paham, inya tahu bahwa kadada di dunia ini satu hal yang menjadi jaminan kita itu mati baiman. Apa? Ayo, apa? Hanya orang bodoh, orang nang kada pintar, nang jahil yang mengira bahwa inya jadi dai, penceramah, guru, bisi pondok, atau hafal Quran, itu tanda inya selamat, kada. Atau jadi jaminan, apalagi tanda aja belum tentu, apalagi jaminan. Orang kada pintar kaytu. Orang kada pintar, ya tadi, aku kada apa-apa sumbahyang, yang penting aku sudah maulahakan sekolahan, masjid, aku kada apa-apa, ya kah? Nah, jadi banyak kalo nang kaya itu. Orang nang dahulu lagi miskin, orang awam nih, nang dahulu lagi miskin, inya bagus banar sumbahyang, parilaku di kampung, umpat membantu apa. Pas sugih atau pas jadi pejabat, iya banar orang lain sudah. Kuitan iya ja kada pinandu, ya ikam ni ya kah anakku lain kah? Pina mucil kalakuan. Kenapa? Lain inya dirubah oleh dunia, tapi dunia menampakakan karakter orangnya mulai awal. Waktu inya miskin itu, dasar mulai miskin jua sudah sifat inya kaya itu. Harta kada merubah seseorang, tapi harta menampakakan jati diri seseorang. Jadi, itu kanapa kita ngalih banar. Ngalih, ngalih banar wahini. Duyi'atil amanah sudah jar Rasulullah, kalau akhir zaman tu amanah kada tapi ada lagi. Kenapa kita kada melihat banyak urang ya tadi di mana-mana sulit mencari orang nang melaksanakan amanah. Amanah itu inya karena takutan lawan Tuhan, takutan dibinasakan Tuhan, diubah Tuhan keadaannya jadi buruk, sehingga inya nang kebanyakan ni kan mun di hadapan urang amanah, di hadapan KPK amanah, di dunia nyata amanah, ya lah, di luar rumah amanah, atau di kantor kah. Ketika sudah difasilitasi, ketika sudah kada kelihatan urang atau tersembunyi, kena hanyar, ya lah, ibaratnya tadi, ya tadi, maulah urang takajut mendengar beritanya aja. Nah, jadi al-arif billah tadi la yazulu ittiraru. Nah, makanya bubuhannya tadi sampai inya mati hanyar tenang. Selama inya masih hidup, orang arif billah tadi, orang arif billah, orang nang pinandu lawan Allah Ta'ala, selama inya hidup, selama itu jua cemas, selama itu jua ada sedih di hati. Makanya kana Rasulullah daimul ahzan. Rasulullah itu dulu sifatnya selalu nampak di wajah sidin tu ada kesedihan. Tapi sidin paling murah senyum, paling pendahuluan marawa urang, paling rami dibawa bapander, tapi ada kesan sedih tu ada mun urang memperhatikan tah wajah urang-urang arif billah, urang saleh. Ya ti ya kalu Guru Sekumpul, ya ti Habib Umar tah. Sekalipun mereka murah senyum, sekalipun rami bapender apa bagaya pengajian apa, tapi ada kesan aura urang nang lagi kepikiran sesuatu tuh. Entah mikirakan umat, entah mikirakan urang nasib urang fasik, entah mikirakan urang apa, urang nang ahli maksiat atau apa-apa, macam-macam. Intinya semua dipikirakan tuh berhubungan lawan tuh Tuhan. Terutama memikirakan tentang diri sendiri. Selalu ada itu. Sehingga mereka itu ketika mendapat kenyamanan, gembira itu kada kelihatan berlebihan dan kehilangan itu kada tapi bah. Nah. Inya sakit, handak ai sehat. Manusiawi inya handak sehat, tapi apakah inya badoa waktu sakit tu semata-mata pikirannya sepenuhnya masalah supaya inya sehat? Kada. Kan urang sakit, urang sehat dahulu, tiba-tiba sakit. Lalu waktu sakit itu baharap supaya kembali ke sehat. Urang awam itu sepenuh hatinya penting mudahan sehat. Nah, lalu ketikanya sehat, bakurang sumbahyang badoa. Karena niat awalnya memang semata-mata aku baibadah badoa handak sehat. Sembuh dari penyakit apakah, misalnya penyakit sel-sel apakah, penyakit tumor apakah, ya kah? Tapi orang arif billah tu yang kita lihat banyak diberi penyakit, ujian penyakit, mereka itu kada sepenuhnya pikiran hati mereka itu untuk sembuh. Hal ihwal kesehatan ekonomi itu kada menjadi persoalan utama banar. Handak sehat, ih, handak sehat supaya apa? Sehat supaya kawa lebih aktif lagi kegiatan nang baik. Handak apa, pindah dari status miskin ke sugih, tujuannya sugih gasan kebaikan jua. Nah, semunyaan urang kaya itu niat mun mengaku, berataan urang mengaku kaya itu. Mau tunggui ja guru ai, mun sudah usaha ulun nang itu, nang ini, nang itu, bahanu nang sawit, sawit gagal, getah, nang getah, nang tambak, batambak, kapal, napa kah? Tunggui ja guru ai, mun itu tuntung, bujuran tak guru ai? Ini berataan ulun, ya kah? Nah, jadi kayapa membuktiakan urang ni, kita nih kayapa membuktiakan bahwa bujur garang ikam nih handak sugih gasan agama, bujur garang ikam tuh handak sehat supaya apa, untuk kepentingan agama, Bujur garang ikam handak menjabat, ya, lihati keadaannya. Keadaannya kalau inya memang la yazulu tiraruh tadi, inya semata-mata apa ibadahnya, apa tadi? Ibadahnya tetap balanjut. Inya kalah di pemilihan, kada jadi kepala desa, tetap aja gawian nang baik batarus. Inya menang jadi kadis, tetap sumbahyang, tetap manggawi nang baik nang itu-itu jua nang dahulu. Biar jua ampih nang ini tapi diganti kebaikan nang lain, kada papa. Yang penting kebaikan dan hobi inya manggawi kebaikan tetap balanjut. Walaupun bentuknya berubah, tapi hobi kebaikan, dahulu membantu urang pakai awak, karena inya sudah bisi jabatan, membantu urang pulang pakai jabatan, kada mun, apalagi dua-duanya pakai awak dan jabatan. Intinya tadi, PR kita atau ujar kita tadi yang perlu kita ini. Orang arif billah tu jika engkau bertanya kepadanya, "Malladzi turiduhu min hadhihi?" Napa nang ikam cari di dunia ini? Jawabannya, "Nang aku cari, nang aku kehendaki apa nang dihendaki Allah Ta'ala." Seandainya ditakuni tah, tapi ini kan bahasa hati sidin. Jika ditakuni, apa yang maulah ikam semangat dan maulah ikam gembira di dunia? Jarnya, ridha Allah Ta'ala. Mun Allah Ta'ala senang, sorong semangat, girang. Lamun ditakuni, apa kenyamanan nang ikam cari di hari kiamat? Jarnya, malihat Allah Ta'ala. Nang utama tah. Mun ditakuni, apa yang maulah ikam takutan di alam semesta ini? Jar inya, murka Allah Ta'ala, Tuhan sarik. Sakhatullah. Mun ikam takuni, siapa kekasih hatimu yang memenuhi hatimu? Jarnya, kekasihku adalah Allah Ta'ala. Bahasa hatinya, walaupun urang kada bapander, andai kata jua bapander, ya kah? Intinya tadi, semua pengakuan itu terlihat dari perilaku. Kebanyakan urang tergelincir. Dah. Kebanyakan orang di dunia ini tergelincir di situ. Merasa dirinya pas sudah, merasa dirinya bujur sudah, merasa dirinya bahwa ikhlas sudah, merasa dirinya itu dasar pinandu lawan Allah sudah. Nah, itu. Jadi tujuan daripada kita belajar suluk ini adalah memperbaiki hubungan kita lawan Allah. Perjalanan suluk itu adalah perjalanan kita kepada, perjalanan kita di akhirat, perjalanan kita mendekatkan diri kepada Allah, lalu disebut ilmu suluk. Jadi suluk, tasawuf apa itu hakikatnya adalah suluk. Artinya, orang nang memang kadada tujuan handak baparak lawan Allah Ta'ala, inya kada tertarik hatinya balajar suluk. Kenapa? Karena ketika niat inya memang handak sugih, lalu inya tahu bahwa asalkan ikam bagawi, bekerja keras bujur-bujur di pasar, ikam mau sugih. Oh, iya kah? Itu aja jalan, itu artinya kada perlu balajar ilmu suluk, kada perlu mangaji, kada perlu. Nah, maka karena itulah inya koler. Maka karena itulah inya kada tertarik. Kenapa? Adapun ilmu suluk ni lamun sudah kita membaca, mengingat, merenungi, banyak tatampar di muha. Yalah. Jadi urang nang memang niatnya kada handak, niatnya bukan Allah Ta'ala, niatnya memang ibadahnya, amal hidup matinya, perbuatannya, kegiatan inya, usaha inya di dunia semata-mata untuk dunia, ya kah? Inya kada tertarik dan kada menerima, ya kah? Karena, ya tadi, karena hakikatnya ilmu suluk itu membongkar Apa jar urang tuh di anu, di servis kendaraan mobil tuh apa? Bungkar pasang masalah apa, kesalahan paham di dalam hati. Yang kesalahpahaman di dalam hati itu membuat inya perilakunya nang zahir itu berubah-ubah, tapi bahayanya itu kada nampak. Ya tadi, inya ketika sumbahyang merasa sumbahyangnya sudah paling bujur, inya baamal merasa amalnya itu sudah kada harapan ditolak Tuhan, Tuhan terlalu banar mun sampai inya dimasukakan neraka, inya merasa berjasa lawan Tuhan, bahkan inya meanggap Tuhan harus berterima kasih lawan inya karena inya sudah baamal. Ya kah? Sehingga inya pulang baamal nang amal sedikit, inya merasa sudah cukup dengan amal inya. Lalu kadang inya ketika ditakuni kenapa bakurang, inya alasannya macam-macam. Walau di dalam hati, minimal di dalam hati itu ada salah, tapi supan sedikit mengaku, lalu baalasan macam-macam, kada apa-apa, ini masih mending, ini kada. Sudah sarik ditakuni kanapa, dan hatinya menolak, kada terima, muntungnya pulang baalasan, alasan-alasan nang membenarakan. Nah, kenapa? Inya kada tahu tadi, inya kada tahu jebakan-jebakan Batman di dalam hati itu, inya kada tahu lagi. Al-arif la yazulu ittiraruh wa la yakunu ma'a ghairallahi qararuh. Al-arif la ya'man an tatahawwal al-amtar. Jadi orang arif billah itu ibaratnya tuh inya kada merasa aman hujan banyu nang turun itu tiba-tiba jadi hujan batu. Ya kah? Inya, orang arif billah tu inya kada merasa aman bahwa sungai-sungai air tawar yang manis ini tiba-tiba menjadi api. Inya kada merasa aman, ya kah, bahwa inya nang hari ini sumbahyang, malam ini baibadah, sumbahyang witir, isuk inya murtad, inya kada merasa aman. Kanapa kada merasa aman? Ya tadi, karena inya tahu betul bahwa dasar bujur-bujur Tuhan itu sugih. Dan ketentuan sifat Tuhan sugih itu artinya Tuhan kada bahajat apa-apa dan tasarah Tuhan pulang, tasarah Tuhan ai handak diubahnya kayapakah. Sehingga orang nang arif billah tu inya merasa, jangan-jangan sumbahyang aku ini parasa aku aja bujur, padahal niatnya kada-kada, padahal tujuannya kada-kada. Jangan-jangan di dalam hati ada merasa lebih mulia, bersih, atau tegeritik di hati bahwa Tuhan itu bahajat lawan ibadahku, atau tegeritik di hati su adab ma'allah jarnya, ada su'ul adab, kesalahan adab lawan Allah Ta'ala yang menyebabkan akhirnya nasib aku jadi berubah, nang dahulu baik jadi buruk. Lalu itu nang kita lihat ya lah, itu nang kita lihat, entah di dalam diri kita atau di dalam diri orang-orang nang dikisahkan di dalam Quran, di dalam hadis, di dalam kitab-kitab yang sudah masyhur. Nah, lianna madhahiral asbab intawat amamuh. Tadi apa? Lalu ia tadi berhubungan dengan hikmah yang 101 tadi, Allah Ta'ala menerangi alam semesta itu dengan cahaya atharihi, bekas-bekas sifat Allah Ta'ala, atau dengan bekas-bekas ciptaannya, dan Allah Ta'ala menerangi cahaya-cahaya, apa, rahasia sir di dalam hati dengan cahaya sifat-sifat Tuhan. Li ajli dzalika aflat anwarul zawahir wa lam ta'fal anwarul qulub was sarair. Singkatnya kayak ini. Allah Ta'ala itu menerangi alam semesta ini dengan zahirnya aja nih, supaya mudah dipahami. Kita nih ketika siang hari melihat dunia tarang. Dunia tarang itu ke dunia sekitar kita nih tarang karena diterangi oleh matahari. Zahirnya kalau matahari. Nah, matahari itu disebut athar. Alam semesta ini akwan, lalu mata zawahir, zawahir tu sesuatu yang zahir nang kita lihat tarang, itu zahirnya sebab musababnya itu karena matahari. Matahari itu disebut atharuhu. Athar-athar dari Allah Ta'ala ini pulang dicipta terangnya cahaya, dicipta cahayanya matahari itu, ya kah, dengan cahayanya Allah Ta'ala. Lalu matahari menjadi bercahaya, cahayanya matahari itu menerangi alam semesta. Di sisi lain, Tuhan itu menerangi kalbu, ruh setiap manusia dengan cahaya-cahaya sifatnya. Perumpamaannya seperti mana Tuhan menerangi alam semesta dengan cahaya matahari, Tuhan menerangi alam arwah sir di dalam diri kita itu dengan cahaya sifat-sifat Allah Ta'ala. Sifat-sifat Allah Ta'ala adalah sifat khauf, mahabbah, cinta. Nah, artinya cahayanya matahari yang menerangi dunia ini bisa aja padam, gelap gulita. Ya, kaya kita, kaya wahini kita malam melihat misalnya, padahal lampu ini gin Allah Ta'ala menerangi ruangan ini dengan cahaya lampu. Tapi yang kada mau padam dan kada mau pajah adalah cahaya Allah Ta'ala di dalam arwah kita. Nah, ruh kita itu kayapa aja senantiasa diterangi oleh Allah Ta'ala dengan keagungan sifat-sifatnya. Nah, ibarat perumpamannya kaya ini, ruh kita itu wadah yang dibuat, kenapa jasad kita itu, kenapa manusia dianggap makhluk termulia? Karena jasadnya itu dititipi atau dimasuki atau menjadi wadah bagi ruh. Ruh ini adalah wadah bagi sifat-sifat keagungan Allah Ta'ala. Ketika ruh ini meisii akal, apa, memasuki utak kita, inya menjadi cahaya akal. Ruh ini memasuki jantung dada kita, inya menjadi hati. Hati yang isinya rindu kepada Allah Ta'ala, rindu kepada Maha Pencipta. Jadi biar manusia itu kada pernah tahu di Nabi Muhammad, kada lahir hidup di gunung, tetap hati inya sebetulnya mengganang, siapa yang maulah aku tuh, karena sudah fitrahnya kaya itu, ya kah? Jadi ruh itu ketika inya masuk ke dalam utak jasad, utak nang ada di dalam jasad, inya menjadi akal. Ruh itu memasuki dada, jantung itu menjadi hati. Akal itu tempat mengenal Allah, tempat mengenal ayat-ayat Allah, kebesaran-kebesaran Allah. Hati itu tempat rasa cinta, rindu, takut, takzim, malu kepada Allah Ta'ala. Nah, cuman kanapa jar banyak manusia, di antaranya aku, kada malihat, kada kawa mengenal ayat-ayat Allah Ta'ala dengan akal. Aku kada dibari cahaya akal. Kenapa hati aku atau hati sebagian orang itu kadada takut, kadada takzim, kadada segan kepada Allah Ta'ala? Bukan ruhnya nang salah, ya kah, tapi karena ruhnya dikotori dengan bermacam-macam dosa, dengan bermacam-macam pengetahuan yang bertolak belakang lawan pengetahuan yang menghubungakan lawan Tuhan. Misal, utak inya isinya diisii, yang dicarii hanya urusan dunia, urusan mengenal selain Tuhan. Otomatis hati inya itu muncul rasa cinta. Hati itu kayapa aja tetap ada rasa cinta, tapi cinta kepada siapa itu ditentuakan lawan utak pikiran inya. Kalau utak pikiran inya itu hanya diisi dengan mengenal-mengenal hal-hal selain Allah Ta'ala, otomatis rasa cinta dan rindu itu muncul, apa, tertuju kepada selain Allah Ta'ala. Takut. Semakin utak inya nang diisii hanya mengenal orang-orang, manusia-manusia, makhluk-makhluk yang dianggap berkuasa, hati inya yang muncul rasa takut, rasa takut di dalam hatinya itu hanya tertuju kepada makhluk-makhluk yang dilihatnya berkuasa. Dari situlah akhirnya muncul urang badusta, urang mamilih kada jujur, urang mamilih bukan bardasar hati nurani tapi karena takutan hilang gawian, urang mamilih kena malihat kepentingan pribadi, membelakangi atau menyepelehakan kehendak Tuhan. Yang penting aman dulu sorong. Padahal ada aja hati nurani mamadahi, Tuhan sarik mun ikam mamilih pilihan ini, mun ikam manggawi gawian yang ini, mun ikam umpat golongan nang salah, kumpulan orang-orang nang salah. Ikam tahu ai bahwa ini kumpulan orang-orang nakal, orang-orang fasik, orang-orang nang pikirannya handak menyengsarakan orang aja, ikam tahu ai. Tapi tadi, lain nang tadi kaya orang arif billah tadi, ridhallah yang dicari. Kenapa? Ya, karena inya takutan miskin, inya lebih takutan miskin daripada takutan Tuhan sarik. Inya lebih takutan lawan lapar daripada takutan Tuhan murka, ya kah? Padahal Tuhan sudah berjanji. Nah, jadi makanya tadi, biar ditelusuri kaya apa aja ditelusuri, tetap kekuatan seorang mukmin, kekuatan seorang manusia itu dari dalam. Inya tangguh karena hati inya tangguh, inya wani karena hati inya wani. Artinya karena hati inya takutan lawan Allah Ta'ala, karena itulah inya wani malawan segala ancaman, potensi-potensi yang makhawatirakan, maancam-ancam inya, inya kada takutan. Makanya, ya tadi, sifat barani itu wajib. Sifat berani itu wajib. Wajib berani apa? Berani hidup sakit, berani hidup lapar, berani ditinggalakan urang, berani kada diherani urang. Kalau itu tujuannya semata-mata tadi Tuhan senang dan Tuhan kada sarik. Jadi sifat berani itu memang harus tadi. Berani nang dimuliakan Allah Ta'ala tadi. Nah, wa inda idzin tastanirus sarair ayil qalbu wal aqlu war ruh. Jadi tahapan PR-nya apa berarti dari masalah hikmah tadi? PR-nya adalah senantiasa setiap waktu kesempatan di manakah pian berada, apalagi di ada ke pengajian, tahap PR kita adalah memenuhi utak kita, pikiran utak kita supaya menjadi pikiran, memenuhi utak kita dengan segala hal yang mengenalakan kita kepada Allah Ta'ala. Lalu akhirnya karena kita sudah berupaya mengenalakan utak kita segala hal yang berhubungan dengan Allah Ta'ala, akhirnya muncul yang namanya pikiran. Pikiran itu muncul dengan sendiri, kada kawa diulah-ulah. Kenapa? Karena hasil daripada kita menyibukkan diri mengenal Tuhan. Timbul sendirinya pikiran-pikiran tentang itu. Dari pikiran-pikiran itu menjadi keyakinan. Keyakinan itu kena, keyakinan dan pengetahuan itu kena inya apa, menyebar atau menjalar ke hati. Lalu timbul rasa cinta, timbul rasa takutan, timbul rasa mengganang, timbul rasa supan. Dari, nah, lalu makin ditambahi tadi upaya kita mengenal Tuhan lewat utak. Utak itu kena inya mengirim sinyal kepada hati, makin bertambah jua rasa takutan, cinta, pinandu, malu. Dari rasa cinta, rindu, malu, takutan ini, di situ kena mulai hati, hati itu kena yang mendorong jasad kita, badan anggota tubuh kita itu wani tadi. Ya tadi, mau bergerak, mau berbuat, mau berjuang, anggota jasad kita itu hanya mengikuti dorongan hati. Nah, apa nang kita katujui, nah, itu nang kita behimat, biar tengah malam, biar kada beduit, biar banyak ancaman, banyak risiko, banyak, tapi hati takutan, ya kah? Takutan Tuhan sarik, takutan ini, kada takutan lawan selain Tuhan, ya kah? Nah, itu jadi kaya perubahan suasana hidup kita ni, nyaman kah, sakit, sugih, miskin, nang PR nang digawi itu pang tadi. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tujuan hidup adalah mengenal Allah Ta'ala itu tadi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik dan hidayahnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita ilmu yang bermanfaat. Mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita masa-masa nang dahulu daripada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa mengilhami kita yang baik, mengenalkan kita mana baik, mana buruk. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menganugerahi kita dengan hakul yakin kepada zat sidin, sifat sidin, af'al sidin. Mudah-mudahan kita diikutsertakan dengan orang-orang yang mengenal dan pinandu lawan sidin. Mudah-mudahan kita dibimbing hatinya setiap waktu. Mudah-mudahan sifat fakir hajat menghamba di dalam hati kita itu senantiasa kada putus, namun senantiasa setiap hari bertambah. Sekali lagi kita mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala husnul khatimah. Dengan niat itu, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma dzakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma astur 'aibana wa 'allimna wa Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma aslih ma 'alimna lana wa khairin wa rabbana syarra wa ila masyayikhina wa ulama'ina wa qarabatina wa jiranina wa khalqina ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصد. اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.